besiya kuye ejonge umboko kwakwa kule ndawo ayibalekayo ayishiyayo uThixo uyamsebenzela endleleni uthi right victoriously ngoba uDavid ukhweli esile xa ekhweli esile uva amazwi athi right victoriously ngicela ukuthi kuni akuhlanje xa niqala nomsitho wale rugby senithi xa nigoduka niphindele emakhaya right victoriously xa nigekeleka kwizinto zobomi right victoriously xa ubona isiphithiphithi esenzeka ebomini bakho khwele sikute and right victoriously. Amen. But the victory is not achieved. Phakathi kwabantu abangamagwala. Abantu abakhwela isithuthuthu abantu abanesibindi. Yes. Abantu abakhwela isithuthuthu ngabantu abangoyikiyo ukujibelana nentosi. Uthomnye uzabana apha kuni sikwenye indlu siyokhunga. Uthi bangathi xa kuzumoya bengathi kungona usiva amandla okurayitha ingathi ungathi press on because isithuthuthu leads you to the love alunzulu alungaphakathi uthi noma wenzakaliswa sisithuthuthu kodwa uthi wakuva umdumo wesithuthuthu noba uthi endleleni ibe ngathi ungasuka uyokhwela kwesakho upress on. Right. Victorious. Ke weekend ni invite kuyo Royal Writers Class launch. Sicela ndithi kuni. Be victorious. Press on. Noba imekwa sifuni. Ithi kuni manditho kwesibini. Cala uba ndini encourage okubapha sekungabikho zinto eziziphithi-phithi. Yes.